Fingí ser experto en computación y terminé reparando una licuadora. Todo empezó porque mi tía me dijo. Tú que le sabes al internet, ven a ayudarme con algo. Pensé que era su impresora, una compu vieja, algo así. Llego a la cocina y me señala la licuadora. Me dice que no prende. Yo, nervioso, le dije, déjame reviso el sistema. Ni que tuviera Windows, señora. Empiezo a mover el cable, la tapa, saco el vaso. Nada. Pero de repente veo que un cablecito estaba flojo. Lo enrollé, lo aseguré con cinta y con un clip lo dejé firme. Prendo y ¡zum! La cosa funciona. Mi tía gritó, eres un genio. Y ahora me quiere contratar para arreglarle la plancha. ¿Crees que saque negocio de esto?